Semangat, Besti. Ya. Salama' ma'rappa' lako kita sola nasang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iate kami passikola dao mai Toraya, la umpokadakan siri' diona katuoangki lan lili'na tondok Lepongan Bulan, tana Mataring Allo. Napadadimi Puang Matua bulan tasak lan mai sauan sibarrung. Anna dadimi lan mai sauan sibarrung tu tallu oto'na katuoan, digente' tallu lolona. Kareba melo sangmane. Mangapari mitiro-tirona'? Iake aku kareba melo duka siulu'. Tirori, den pare dio pani'na Tattiu. Tattiu, den pare dio pani'mu. Sia ma'apari na butung mandalan tu apa mutangngara? Iyo, tama diona' uma unnanna tallo'ku, Pa. Wattunnamo la dipeparei tu uma, mitiroraka dio tu indo'-indo' mipare? Iamo dikka' kinasanggangi tu tallo'ku, nabattiku to. Eh, sangbaine, da'mu natangku', mangkamo kiparakai, kisamboi dalame. Kurre sumanga' sangbaine. Indo', da mipa'benni. Apa la takande ke mipa'benni? Sangallomo unnangka pare lako tampo, kalaluna kumande buda, angku mabatang. Ole, tae' tama'din susito anakku ta'tuli. Tae' tama'din magia. Kitaraka la buda, na lise'na bo'bo'? Jauh-jauh ke Toraja membawa kenang. Sembarang bayar lagi. Tadi mau properti mobil tuh mahal. Hebat. Iyo, la tadarungai tongan, da miranggang sia selang, la tontongki' sipakaboro' lako padanta ma'rupa tau sia lako sangperekanta. Tongan to siulu'ku, taparri-parri tu sipakaboro', namuiraka nabuda tu katangsusianta. Tonganraka to siulu'ku? Iyo, tongan to siulu'. Anna tontong rapa' te katuoanta, anna manaman te tondokta. Iatu kita, tangia manna bassena Toraya, tu la dikilalai. Ho kole, apara kita tu bassena Toraya? Misa' kada dipotuo, pantan kada dipomate. Battuananna tae' tama'din sisarak-sarak lan pa'inaan sia pa'tangngaran melo. Tongan to siulu'ku sola nasang, kita te